tenemos dolores de cabeza, sobre todo aquí en la parte de la sien, amanecemos con dolores de cabeza en esa zona que corresponde justamente a donde está la articulación de la mandíbula con el cráneo. Otra manifestación podría ser que al amanecer estamos así, amanecemos como así apretando justamente, y eso habla de que hay una hipercontractura en los músculos de la masticación. ¿Ok? Entonces, bueno, es muy importante acudir a la consulta para nosotros poder diagnosticar adecuadamente un bruxismo y tratarlo. Recuerden que hay dos tipos de bruxismo, uno que es céntrico, que únicamente apretamos los dientes, y uno que es excéntrico, que aparte de apretar, rechinamos los dientes. Entonces, muy importante hacer caso a estos síntomas. Saludos.